My people, my people. My country people. Make una come see wetin person dey do person. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Juju ekwensu, zukwanụ ike, rest in Jesus' name. This gbas gbos wey you think say you dey do, wetin you dey do so, whatever you think you are doing for you, e good? Why will you do this at all? Anybody wey e talk to you, you go attack. Anybody wey e come for you, you go attack. Why? My people, Pete Edochie say he no go take am at all. He say anywhere the matter go reach, say the matter go reach am. But he's not going to take it from anybody. According to am, he don warn Juju Ekwensu say make e stay clear from his family. If he get anything wey he get with you, make e sort am with you. He say, but anything wey e concern his children, say make Juju Ekwensu comot hand for the matter. My people, wahala dey o. Big problem dey for inside this matter. Because the way e dey go, e no dey go well at all. Juju Ekwensu promise Uche that he go deal with am go go. Unless his name no be Uche, Juju Ekwensu. Because anybody wey challenge Juju Ekwensu, she must attack. Uche dey with, in case those of una wey never watch am, Uche dey with Yo Yo Yo. And Juju Ekwensu want to try to dey do am anyhow. Now that one say no. You can't do that when I'm here. Cannot be pushing my brother around. What is wrong with you? Two of them can't get arguments. About the situation. There was a big argument. That was on Friday. To our own greater surprise, on Sunday this morning, Uche was attacked by Juju Ekwensu, according to Ramo. In the sleep, as he wake up, somebody stand right on his face. Do you know when you go wake up inside sleep? You know say when somebody sleep, be like who don kpai. You don't know where you dey. So now, you wake up like this, you see somebody on your face, looking at you, staring at you, in your eye to eye. You go first of all shock. Na so you take shock, say, "Ah, why you stand here dey stare at me?" Before you talk, the thing don turn snake. Before they say Jack Robinson, attack o. They dey hear screaming. No be him dey rush come. The man don dey stretch for ground. Now they carry am go hospital. They say na snake bite. Said, "Okay." Wetin they go do now? They say they go try give am medicine. Then they put a call across to the father. Make dem for let am know say, "I see wetin dey happen o." So father was shocked and say, "Ah, how e take happen? How we take reach here? Why are we here?" So they tell the papa say, "See wetin he see." Now papa come ask his wife. He get argument with Judy Ekwensu. He said yes. Say when he come back, he tell am say they get argument, they fight because of you. And he tell am say these things will soon stop. Yo is going to leave you. Now Judy Ekwensu say nobody can take you away from her. They never born the person wey go take you away from her. He said that's how they started the quarrel and the fights. My people, wahala dey o. Big one. Na Peter J come say, "So when I warn this woman to stay clear for my family, him think say I dey joke." So this woman still dey attack my children. Now I tell am say, "Come, oga. Now wey Judy Ekwensu dey attack your children, suddenly you have a problem with it." But the time wey Judy Ekwensu dey attack me and her children, it's nobody business. But now wey be say na your children, wahala don dey. Judy Ekwensu dey give una hard time. Judy Ekwensu dey give una hard time. E dey deal with una go go. You go sit down dey look at this woman will chop your children for your own eyes if care is not taken. So my people, una see, I say nobody no know him own or her own. Everybody know their own. Yo, yo, yo. You and your papa brought wahala to your family, problem. Now you carry come give your family. My people, Ebubedike don vex. He said no. That he's not going to take it. He no go take am watch Judy Ekwensu spoil his family for am. Say lie, he no go gree. Now, say he give Jude Ekwensu 24 hours. Say he give am 24 hours to go and free the boy. Because dem tell am say e get medicine wey dem go give am. If dem give am the medicine, the thing go heal quick. E get something wey dey dey for bottle wey dem dey do, na snake water dem dey use take do the thing. If dem use am, the thing go stop. Judy Austin dey do nothing mega. Na we dey here. Nothing dey happen. This one do that one, that one do that one. Egbeduke dey look am. Say, "This girl, I will teach you a lesson that you will never forget in a hurry." Judy Ekwensu no know say na so e go be o. E think say na joke. My people, Judy Ekwensu hear win. Ebube Dike go arrest him mama and him papa to replace his son wey e dey for hospital, Uche. Dem come call Judy Ekwensu from hospital, say, "Come o, your mama and your papa, e dey for police station." Say, "What?" Say Ebube Dike don pick them up. I say, "Wetin dem do?" He said, "Ebube Dike say na you go attack Uche Edochie. The guy say na you he see. So he's giving you 24 hours to release his son for the hospital because he tell you and he warn you. Don't dare with any of your children. If you try am, you are a goner." Na I come say, "Okay." The time wey Judy Ekwensu dey dare May, nobody fight for May. E don reach una turn now. Everybody don dey shout. Na so life be. We no know say e dey pain o, my people. Judy Ekwensu come begin panic, dey run up and down. Now, the way the matter dey go wey me and una dey talk so, Judy Ekwensu is forced. If e dey deny, na im Ebube Dike tell, "You can deny all you want. I know you. And I know wetin you fit do. And nobody can change my mind for the decision wey I make. Your parents will be there until the boy well. So if you like, carry that thing, go give them to cure that thing. And dem say if you use that thing under 24 hours, the person don dey okay." And Judy Ekwensu have it. And Ebube Dike know. I come dey ask, okay, how Ebube Dike take know say Judy Ekwensu get that thing? Dem say, "Ah, ah. Na you dey ask this question." Dem know their self. Wetin Judy Ekwensu know, Pete Edochie know it better than her. I said, "Okay. I am beginning to get all this thing now." So na the game wey dem dey play be this. So the battle line don draw. Ebube Dike love you. He can do anything for you. But when it comes to Judy Austin attacking his family, he will not take it. So the fight now is within Ebube Dike and Judy Ekwensu. And I go tell you the reason why I talk am. The reason why I dey tell you say this fight na between Judy Ekwensu and Pete Edochie is because Judy Ekwensu, e dey give am to Pete Edochie gwogwo, because Pete Edochie come dey withdraw back. Don't forget, my people, say Pete Edochie don first go Igwe go take kola. to wash his hand off May. But Judy Ekwensu did not take kola. That is the mistake they make. So Judy Ekwensu hand still dey for May body. She never rest. And she's not ready to rest. According to her, she said she must see May go down. If not, wahala go dey. My people, the battle line just been drawn. Ebubedike say no go release them until the boy is well. You dey call him papa. It's not fair. It's not good. Why you go arrest them? I say, look, I'm efulefu. Look at you. I am saving you. You not even know say I'm saving you. That woman wey you follow is the biggest mistake you have ever done in your life. That woman, Mrs. Obasi, is the worst mistake, worst thing that have ever happened to you. That be that woman. No open your eye. Dey there, dey complain. I am here saving you and you are complaining. My people, wahala dey o. Make una follow me share this video. Try to leave your comment for the comment section. If you never subscribe, subscribe on YouTube. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow, share. If you dey watch me for TikTok, follow me as well and leave your comment for the comment section. Judy Ekwensu and Ebubedike. E get wetin dem wan tell us, dem never tell us. And we are here patiently to hear. One person go reveal one kind big secret that you never expect in your life one day. One of them, e go reveal wetin you no know say e go happen. Una go, we dey here, una go hear am. They are going to expose things. And that thing is going to be very, very big. They go reveal secret. And the secret they will reveal go shock everybody. Yes. That secret they're going to reveal is going to shock the whole world. Ebubedike know what Judy Ekwensu know. And Judy Ekwensu says she knows what Ebubedike know. You know, so I say wahala dey. There is trouble in paradise. They say the rich also cry. You see this Judy Ekwensu, I know say she go suffer. For the fact say she come May house, come destroy May, she's going to suffer. Big one, no. Not Cheri Cambia suffer o. The real suffer is coming. She never begin to suffer now. You know say juju dey work o, but one day go expire. The day wey the thing go clear for you, you go by hand shook am and shook the children. No be this one wey you dey comot 10 minutes, dem quickly go do am. That day, e go dey for where e no go fit revive the juju or give am the thing chop. Because sometimes I hear say sister go say, "Whoa, Judy Ekwensu forget." Can you imagine? Judy Ekwensu forget to put something in his food because they say they put am every day. If you remember wetin the house girl confess, he said he saw Judy Ekwensu bathing in a bowl. She hide the video am. She carry the water, pour am for gallon. And that gallon, e take dey cook, dey give una actor. Then e go carry small, put inside water wey dey give am drink. Wetin una think say that thing be? No be witchcraft? Somebody bath for bowl. They use the water. They cook. They give woman being chop. The thing wey dey baffle me for inside be say, they say she dey eat out of the food too. So I do not look suspicious. They say if she cook for you, she want to kpai you, she go still eat inside. That you never suspect. Nobody does that wey no dey eat inside. They say she go eat inside. Just to show you how bad this woman is. You go say, "You think say I wan pwepwe you?" Eat, I no dey pwepwe you. My people, make una follow me share this video. I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Happy Sunday, guys. One love.